Rom mite henga Paul lekhathot bung 13, chang 1. Thunei chungnungte thu thun mi jouse nungcheh hen. Ajeh chu Pathen thusah louva thuneiya aumpoi. Chule aum chengse hi Pathen pansah cheh ahiuve. Chang 2. Chuti ahijeh chun, chuche thuneite douva chu Pathen thu douva ahi. Chule adouho chun achung uva thutanna akiloikhum dingu ahi. Chang 3. Ajeh iham itile, vaipoho chu thilpha bolpa dinga kichat um hilouvin, ase bolpa dinga bou kichat uma ahi. Thuneiho kicha louhelin umleng ti nagot em? Thilpha bolin, chutile apachatna chan ding ahi. Chang 4. Ajeh chu nangma phattheina dinga ama Pathen sottola pang ahi. Ase nabol vangle kichan, aman chemjam adop khu moa adop ahipoi. Ajeh chu ama Pathen sottol ahin, ase bolpa chunga lunghanga phula pang ahi. Chang 5. Hijeh chun lunghanna kichat man jenga athua nun ding ahipon, ase apha hetna jala jong athua nun ding ahi. Chang 6. Hiche jeh a chu kai jong napeh jiu ahi. Ajeh chu amaho Pathen sottol ahiuva, hiti chu abol jingjing u ahi. Chang 7. Peh ding dol jouse chu peuvin, kai peh dol kai peuvin, se choina dola se choijun. Gin ding dol chu gingun, ja ding dol chu jauvin. Chang 8. Khat le khat kingailuto chet tailouvin, koima imacha bat hih un. Ajeh chu mi chomdang ngailua chun Pathen danthupeh chu asubilhit ahitai. Chang 9. Ajeh iham itile, jonbol hih in, tolthat hih in, gucha hih in, papse hih in, ti thupeh dang um jongle, nangman nangma nakingailut bangin naheng nakom ngailun, tia hin akaikhom soh keijin ahi. Chang 10. Ngailutna in heng le kom setna abolpoi. Hijeh chun ngailut hi danthu bukipna ahi. 11. Chule chuche tilouvin phat umchan hi naheuve. Tuhi nangho dingin imutna kona kha phat ahitai. Ajeh chu eihon itahsan tilouva sang chun tuhin isochatnau anaitan ahi. 12. Jan asot joh achetai, sun ahung naitai. Hiche jeh chun khaije, muthimna toh pailhau hitin, khovah vonin kivon u hite. 13. Suna bangin hoitah in um u hite. Juneh motchon le jukhama umlouvin, huh le jonthan hoi neilouvin, kinahna le kithangset beihelin um u hite. 14. Pakai Jesu Christa chu kivon jo bouvun. Naphephatna dingu tahsa lam ngaichat subulhit ding imacha gu hih un. Pathen in athu ngailhah jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.